Oke guys, welcome to my channel. Kali ini kita datang paket. Nah, di sini bertuliskan, mohon rekam video saat membuka paket. Jadi sekalian unboxing, ada tulisannya fragile. Segelan, langsung dibuka aja. Iki enak notane di sini iki. Nah, totalnya sekian. Kita lihat isinya. Oke. Kita cek apakah jumlahnya benar. Bisa sih dari atas. Honey Beach 1 silent, suaranya ya gak patek krungu, musik krungu tapi ya ngono kae. Silent yellow di sini jumlahnya 8. Oke, ngono 8 pas. Terus dibagi silent white 9, jumlah benar. Terus lime iki, nah sing lime. Terus iki sing grey tactile. Oke, ada perbedaan ini men. Tactile meskipun sangat tapi jelek rasa suaranya gede. Sing yellow linear mirip-mirip sih, lebih silent sing yellow kayak sing iki totalnya 10 harusnya. Oke, pas 10. Sekarang kita coba pasang di sini, di keyboard di sini. Kita ganti hanya di beberapa part saja. Kita gunakan puller dari yang penulisan keyboard iki. Iki kok tak tampil ini deskripsi karo video ini. Ini. Oke, ini ada beberapa tombol yang akan saya ganti. Tombol nomor dan huruf. Nah, sebelumnya blue clicky karena saya rasa cukup berisik, akan diganti sing silent. Untuk sing nomor-nomor ini terganti sing jumlah 10 grey. Oke, di sini beberapa switch yang akan kita ganti sudah dilepas. Iki aslinya gak pengen tak ganti tapi kita cepot. Nah, kita ganti mereka kita ganti terangan tak kayak terangan PES. Ini kontrol apa ini? X dan G, R1, R2, R1, L1, R2, R, L1 dikirakan gitu, kita ganti aja sing dhuwur ke jumlah 10 tak ganti sing grey. Apa aku kutu otemu mergo iki mek 3 pin gak survivable, sing 3 pin yo otemu buka ya kemang keju. Geser kamera nih. Iki salah pasang, nanti tak cepat dhisik. Putrine kene iki sing pandangi blue. Oke, switch wis terpasang. Iki masang iki nih. Oke. Iki kabeh jual tak pasang. Oke, semua sudah terpasang. Iki kita cek. Iki sing silent tactile. Iki sing blue. Kata ya, blue ya. Iki sing linear. Iki linear white. Linear, clicky. Sing tactile. Mumpung tactile, silent, sing blue, linear white, linear yellow, di white, sing yellow ya lebih enteng ya, lebih enteng. Iki sing gas proof, apa ya gimana? Tactile, lebih enak sih. Iki sing
linear apa bang? Handy page, salah linear handy page, blue. Enak suaranya tapi lebih silent. Tapi misalkan tiba-tiba ngetik ini, terus tiba-tiba ada suara nih, pelet nih. Nah, pas lagi, tapi ke silent, linear. Terus pokoknya apa namanya sing page, sing like, blue jelas, sing kuning daerah gini lah, gampangnya daerah gini kuning, sing putih, caranya ini kamu diri. Oke, guys, lagi aja ngetik cukup nih laptop apakah berfungsi dengan baik atau tidak. Kita boleh Oke, pen-pena buka wortai. Oke, wortai wis kebuka ya. Tak padang nih. Oke, padang tak gede nih. Ben ketok aku tak ketik. Orang gede. Jodoh di sana. Nah, sudah. Oke, bisa. Saiki aja tes ketika di sini. Bener, bisa buka. Oke, berfungsi. Aman. Lagi jelas aman. Oke, sing bernyuramang. Sing mulai jalan. Jalan apa emang? Sekarang nih, ini gitu. Jalan, nah, jalan wet. Oh, hari kok. Oh, hari bisa. Oke. Lagi kita ke ini sing dashing. Mau lebih mana ya? Tapi kalau bisa sing lagi ya. Lebih kerasa klik-klikannya. Kayak linear, seret untuk tampil gigi. Wih, mantap. Terbiasa kliki paling. Nah, kliki ya. Intinya tak sementara tak cicil ke huruf di sini. Karo angka ini lanjut di sini. Oke, wis entek ini cek yang kliki blue. Oke, entek. Terus kita ke FN di sini. FN coba matikan keyboard. Oke, tombol FN berfungsi. Ketok ya. Ketok lah. Lagi nyala, mati. Oke, berfungsi. Oke, wis ngotok. Saiki njajal typing tes e. Tak hapus kabeh. Iki aku ngetik elek. Oke, wes no. Oke, wes sesuai. Jadi tidak ada kendala. Jadi ini semua lumayan. Golek misalkan apa gue karena nih butuh, misalkan pengen tak ganti, pengen lebih sering lagi, paling sering tak gawe bentuk, sing tak
ben enek sensasine klik iki paling tak sing mek pro karo sing biasanya tak nggawe ngepes IWE AD ZFC. Nah ini kan sangat video cek klik cek nyuruh tak balik ngetik silent, tapi iki cek sering digunakan. Dan ini aku dilema tak ganti silent apa ya, paling kok misalkan karena sering tak gawe FN ini kan silent, bisa tak pindah ini ki FN tak gawe silent mergo function. Jadi ini mungkin sering digawe ben gak enek suara double klik double suara. Jadi ini FN ini tak kita ke FN mencet terus tiba-tiba mencet iki mulai iki klik sisan suara tek nah malah gak auto berisik lah intinya. Jadi FN ini tak gawe. Jadi misalkan aku arep butuh tombol function gak enek suara double klik, jadi ini mek klik tombol liane tok. Ya paling kok merasa terganggu karena FN kemungkinan di jalan digawe tak pindah kemungkinan, tapi iki ya kita tombol bisa tak cek di sini kok koyo gak aduh kurang mancep kah, atau karena dia lebih tinggi lompol. Seperti ini sing apa sih dashproof lompol salah. Oh kurang klik ini karena masih baru, dipasang lagi tapi berfungsi. S oke wis lumayan normal lah. Oke fungsinya tak cek sisan apakah kurang klik ya, benar kurang klik. Ayo dicek oke kurang klik apa encel lompol. Oke, tidak ada masalah, aman. Kesalahan dua ini aman, yang silent ini aman. Klik lagi silent. Lebih mantap sih ya, efek lagi. Nah, paling kok misalkan aku merasa terganggu, Susi merasa terganggu, tak ganti sing tactile silent aja. Iki sisan gak tombol liane sing jarang kepencet. Alah, belum wifi ceritanya. Oke, sekian.